Haleluya, haleluya. Bakunzi bahora CANAAN TV, n'umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko tutangura kuganira reka dusenge. Mana nyene amahoro, imbabazi n'imbaraga, urukundo rwacu, mahoro yacu, bwenge bwacu, mutabazi wacu, we utabura guseruka kubawe. Ndagushima kandi ndaguhimbaza mwami Imana ko atawa kwisunze numwe ngo umumaramaze, kandi nta numwe agukorera azokwikorera amaboko, kandi waravuze ko nta namabi yagupfukamiye azokwigaga kogwa n'isoni. None muvyeyi mwiza turagushimira ubwizigirwa bwawe, turagushimira urukundo rwawe, turagushimira ubuntu bwawe Mana. Ushimagizwe kandi wubahwe na bose mu izina rya Yesu. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo niyaba urongorwa n'Imana uzohora ukora ibitangaza abantu. Haleluya. Wemeye ukarongorwa n'Imana, wemeye ukaba inkora mutima y'Imana, izo gukoresha ibintu n'abantu bavuge ngo mbega ubyaniwe canke siwe. Haleluya. Bantu b'Imana, Imana itanga ubwenge, Imana iraguhishurirwa, Imana iraguhubwiza, Imana iraguha igikundiro, Imana iragutungisha, Imana ntakidakorera abana bayo. Haleluya. Rero ndagutera intege ugira umwete wo gukunda Imana, ugira umwete wo kugendana n'Imana, ukuri zo gukorera ibidasanzwe. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Bami ba mbere igice ca 3 duhere ku murongo w'icenda dushikane ku murongo w'14. Duhere ku murongo w'icenda dushikane ku murongo w'14. None rero jewe umusavyi wawe umpe umutima w'ubwenge, nshobore gucira abantu bawe imanza, menye gutandukanya ikibi n'iciza. None ninde yoshobora gucira imanza irihanga ryawe rihambaye? Maze binezereza Uhoraho yuko Salomo asavye ivyo. Nuko Imana iramubarira iti, ivyo ko ari vyo usavye, ukaba udasavye kuramba ngo usabe ubutunzi canke ngo usabe ko abansi bawe bapfa, ariko ukaba wisabiye ubwenge bwo guca imanza neza. Nuko ndakugiriye nk'uko usavye. Ehe, ndaguhaye umutima w'ubwenge wo gutahura, ku buryo atanumwe muhwanye mu bagutanguriye canke mu bazoguherukira. Kandi ndaguhaye n'ico utansavye, ndaguhaye ubutunzi n'icubahiro, bitume ata mwami numwe azohwana nawe igihe cyose ukiriho. Kandi niwagendera mu nzira zanje, ukitondera amabwirizwa yanje n'ibyagezwe byanje, kuko so Dawidi yabigenje, nzoguha kuramba. Amen. Ariko murumva iyo umuntu vy'ukuri agendana n'Imana, arongorwa n'Imana, murumva amasezerano agira ahabwa. Iri sezerano ntimubaze ngo ni rya Salomo gusa. Nawe nanje uyu munsi twiyemeje, haleluya, twiyemeje kugendana nayo, twiyemeje kurongorwa nayo, twiyemeje kurengera inyungu zacu, ariko tugakorera inyungu z'abandi. Kuko iyo dukorera inyungu z'abandi tuba turiko dukorera inyungu z'Imana. Haleluya. Kuko murazi ko mu mabwirizwa umwami Imana yaduhaye amabwirizwa birakomeye, arimwe ayandi yose, ngo dukundishe Imana imitima yacu n'ubwenge bwacu n'inkomezi zacu, ngo kandi ngo duhimbaze umunsi wayo. Haleluya. Irigira kabiri ngo dukunda abagenzi bacu nk'uko twikunda. Iyo ukunda mugenzi wawe hari ibintu udashaka kumukorera. Ukunda mugenzi wawe ntiwo mwiba, ntiwo kwifuza ko ibi byiwe. Ukunda mugenzi wawe ntiwo mubeshera canke ngo wifuze kumubeshera. Ukunda mugenzi wawe ntiwo musambanya canke ngo wifuze kumusambanya. Haleluya. Urumva amategeko yose yenena muri aya mategeko abiri. Rero Salomo ariko arasenga, yasabye ikintu Imana nayo ubwenge bwayo buranyiganyiga. Yasabye ikintu Imana iratangara. Kenshi muze murabyo tugenda gusaba, dusaba ibintu byiza bitwerekeye. Mana ndagusavye umpe ubutunzi, ndagusavye imodoka Mana, ndagusavye unkize Mana, ndagusavye umpe ibinibi, impinzu nziza Mana, ndagusavye visa Mana, ndagusavye underera abana banje batera imbere Mana, ndagusavye. Turondera ibintu iminsi yose bituraba. Haleluya. Ariko Salomo
aje imbere y'Imana ati Imana ndagusavye. Haleluya. Ngo none rero je umusavyi wawe numpa umutima w'ubwenge. Urumva asabye ubwenge. Haleluya. Ngo nshobore gucira abantu bawe imanza, menye gutandukanya ikibi n'iciza. Urumva ati ndagusabye ubwenge kugira ngo nshobore kuroraniriza aba bantu mpaye kurongora. Iri sengesho abantu b'Imana ryosenga abantu bakuye umunsi, ryosenga bake, ariko ni Imana iyo witwararitse iby'abandi, iri kuritwararika iby'ubwami bw'Imana, Imana nayo yitwararika ibyawe. Haleluya. Imana yitwararika ibyawe. Numpe umutima w'ubwenge nshobore gucira abantu bawe imanza, menye gutandukanya ikibi n'iciza. Ngo none ninde yoshobora gucira imanza irihanga ryawe rihambaye. Urumva aravuga ati aba bantu ndi umwana mutoyi, irihanga ni hanga rikomeye, harimo abantu bakuze, abantu bandusha ubwenge, abantu bandusha experience, je kugira nshobore kubarongora, nshobore kubaruraniriza, bashobore kunyizera. Imana ndagusavye ubwenge, ndagusavye umutima ukuroranya, umutima utari nk'ubugunge. Ariko mwumva iryo sengesho, Imana mwijuru yoreka kurinezerererwa gute? Yorekwa kurinezerererwa gute? Kuko Imana yifuza ko abantu bayo bagubwa neza, yifuza ko abantu bayo bagubwa neza. Ndera n'intege abantu bose barongoye abandi, nukuri ugira umwete n'ishaka ryo kurongora abantu urongoye neza, abantu Imana yagushize imbere neza. Kandi uhava wibaza ngo ukwera ntatwara ntagirika, bige nta muntu atagira hatwara. Oya nta numwe. No mu rugo rwawe urafise abakozi, urafise abantu utunze, urafise abantu ureze, abana bawe batunganirize, barere neza, reka kubarenganya. Urumva ureke gufata n'aba bantu utunze, usaba ubwenge, usaba igikundiro kugira ngo abureze, abukoresha, ugira igikindiro kuri bo, hama kandi ntubajye umutima umuntu agomba kubagirira neza iminsi yose. Imana ntizorekwa kunezererwa mu ijuru. Haleluya. Dawidi Salomo akora ku mutima w'Imana. Haleluya. Ngo maze ngo binezereza Uhoraho yuko Salomo asabye ivyo. Urumva Imana iranezerewe. Avuga ati arantangaje. Abandi banze imbere bansaba ibindi, bansaba kuganza, bansaba kunesha. Urumva ngo Uhoraho maze binezereza Uhoraho yuko Salomo asabye ivyo, nuko Imana iramubarira iti ibyo ko ari byo unsabye ukaba udasabye kuramba. Haleluya. Muri byo dukunda kuramba, Mana umaze kuramba, Mana umamagara meza, Mana umamahoro. Haleluya. Ukaba utansabye kuramba ngo unsabe ubutunzi canke ngo usabe kwa bansi bawe bapfa, ariko ukaba wisabiye ubwenge bwo guca imanza neza, nuko ndakugiriye nkuko usaba. Haleluya. Kubera yasabye ikiri mu nyungu y'Imana, Imana yihuse kwishura isengesho ryiwe. Iravuga ati kusabye neza nanjye ndaguhaye ibyo usabye. Haleluya. Ati kandi hejuru y'ibyo ndaguha n'ibyo utansabye. Haleluya. Urumva iyo usabye neza Imana ikongera n'ibintu utayibwiye, ibona ukeneye. Haleluya. Nuko ndakugiriye nkuko usabye, ndaguhaye umutima w'ubwenge wo gutahura ku buryo atanumwe muhwanye mu bagutanguriye canke mu bazoguherukira. Urumva Imana imuha ubwenge. Muravye Salomo ibintu Imana yamukoresheje biteye ubwoba. Yanditse indirimbo ya Kimigani, Salomo ibintu bya botaniki ngo niwe yabihaye amazi n'ibintu byinshi. Urumva Salomo ubwenge bwiwe bwatangaza amahanga yose. Murazi ko abami baza kumuraba, baje kuraba ubutunzi bwiwe, baje kuraba ubwenge bwa Salomo, kuko yari umuntu rurangiranwa, kuko Imana yaravuze ati umva ndaguhezagira ku buryo ata muntu wundi numwe azogira ubwenge nk'ubwawe, azogira ubutunzi nk'ubwawe, azogira ubutahura nkawe. Ati ndaguhezagira pe. Haleluya. Kubera yasabye neza. Nuko ndakugiriye nkuko usabye, ndaguhaye umutima w'ubwenge wo gutahura
buryo atanumwe mugwanye mu bagutanguriye canke mu bazokuherukira, kandi ndaguhaye n'ico utansavye. Wumvise? Imana yamuhaye n'ico atasavye. Ndaguhaye ubutunzi. Haleluya. Mwumvise ko ata muntu n'umwe yigeze atunga gushika uyu munsi nkuko Salomo yatunze. Haleluya. N'icubahiro, ntawe wigeze agira icubahiro kingana n'icya Salomo gushika uyu munsi, ngo bitume ata mwami n'umwe azohwana nawe igihe cose ukiriho. Kandi niwagendera mu nzira zanje ukitondera amabwirizwa yanje n'ibyagezwe byanje kuko Sawudi yabigenje, nzokuha no kuramba. Urabyumva? Rero bantu b'Imana, icyo no gusaba kandi nanjye ariko ndabwira umutima wanje, no gusaba ibintu biri mu nyungu z'Imana. Igihe turiko turasaba ibintu biri mu nyungu z'Imana, Imana irabiduha yihuse kandi karenzaho ikaduha n'ibyo tutasabye. Haleluya. Ngo twitwararike ivy'abandi, Imana nayo icyo yitwararika ibyacu, kandi Imana iyo yitwararitse ibyacu ibidukorera neza kandi ikaduha n'ibirengeye ibyo twayisabye. Rero ndakwifuriza muntu w'Imana kugira umwete n'ishaka byo kwitwararika iby'ubwami bw'Imana n'abantu bayo. Imana nayo yiteguye kukugirira neza. Imana yo mwijuru ibampezagirira. Mwami wanje, Mana yanje, ndagushima kuko ubuntu bwawe burarenze. Ndagushimira ko wowe utubonera imbere ibyo tutazi, we urabizi n'ibyejo byacu urabizi Imana. Nico gituma nsenga nisengera Mwami wanje ngo umpe umutima w'ubwenge no gutahura kugira ngo nshobore gukora ibikorwa biguhimbara, hama nawe umpezagize n'ibyo ntagusabye. Nabene data bose bazokumvira ijambo Mana ndabasengeye, ubaho umutima w'ubwenge no gutahura kugira ngo bamenye guhitamwo neza ivy'ikimazi. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kubyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.